Achesa Lhamul May nisim 13 a kon Milong ho khutna hentanga ana um Kuki-Zo pasal mi 14 ho nikho 27 jouva Lhadou nisim 9 nia tahsa hentanga kona lhadoh a ana um vangun amaho lah a mi ni Thangtinlen Chongloi le Haominlun Kipgen chu lungthima kichat tijatna le lungboina a hen o in ana um jing nalai lhonin akilhadoh jou u ajing Lhadou June nisim 10 chun hospital ana lhung lhonin ahi. Lhadou June nisim 10 sun kimvela District Hospital Kangpokpi muna doctor ho vetkolna a ana um lhonin, nilhah lam nidan 4 vela konin Emmanuel Multi Speciality Hospital Keithelmanbi muna ana chonlhauvin ahi. Amani hin lungthim kilhap louna anei gel lhonin, imu theilou, an le tui jong phatea jong theilou, kichatna le tijatna lungthim anei jing lhona, lungmonga kichol theilou le noma hinkho mang theilouva um lhon ahi. Nikho phabep doctor hon phatecha avetkol nungin ahung kilhamdoh dom lhonin, in muna jenthei din hospital a konin ana pot lhon tan ahi. Hospital a um sung lhona a insung mi le amani toh Hills Mojo kihoulimna ana veu hite. Ina a um a chun hiti behseh hipon. Normal tah a hinkho aman hi in idei bangin kikihou thei in ahung potdoh uva pat na hin lunggel bulhing lou in min aji chan, aji haimil chan gei dinmun a hin a um phat na hin kei, mihem lunggel a chun akipo jou pon, akipona in ama jong aboi lheh jengin akikimuto chun lhasetna in akidimin, keiho hin kakimuto to uva hin koi chu koi ham jong ahethei tapouvin alung u aum lou dan dan chu amaho hi hoilai ka um u ham, hoilai kahung lhut u ham ti jong ahethei lou khop hin hinkho amang gam tauvin. Amaho hi alung hi molha jeng ahitan imacha hi ahethei tapouvin. Akikimuto to chun kidel a, kikol jeng ahi. Achi jeh chun eihet theina diuva hi kituh tho jeng ahin, ahivang chu alung u abei behseh jeh chun he jong eihethei tapouvin. Koi chu koi, koi chu kaji ham, koi chu ka u ham, kasopi ham ti jong hethei lou khop ma hi hinkho aman u hi amaho hin. Mi pilhing dan in aum vang uva chun alung chu apilhing tapon. Angol bang banga hi aum tauvin. Hiche jouva hin, in kalhun gei uva hin ama hi anormal jou tapon, jan gei jong hin lup je tou je jong heta hih in adung avai hin alhai le, alhai le jeng in insung a hin kalung hi adong in hou jong kahou lo ngam poi. Amaho hi akihou lo ahile, thusa, thuja jong aja avai le, ichan gei ham khat dinmun hi apha ding hi phet na hin, kei hin akipapana ding hin kagel in, akipapana ding hin kasasa in alung ahung kile thei le kati. Ahi chu idoh khatna le chun alung hi chan gei ham khat na hi kasuhkhah ding dinmun ahi jeh chun kiphat lam iji hi vang a chun apohnau chu katho lel in. Sei, sei la che iji. Kei jong ana umsa kahi jeh in, ahahsat chu kahet in. Ajing a hin haosa ho hin hospital mun a ipui diu hin ahung kigot diu hitin kajui ngam lou e, ama hi ipi dinmun a pha ham ti kajui ngam pon, ka u kom hin, ka u te hon kei chi tang ti kei aum den da kakigot hi kangai ngam lou e, adinmun hi asan behseh jeh hin kahin jui in iji ahin, ipohnat jeh a chu kihin jui kit na hin hospital mun a kive uvin, test ima kibol uvin, amaho hi na um den sa diu tai ati uvin. Chua jong hin ilunggel, ichan gei ham khat hi ahin pha ham ti hin lunggel kinei in. Ahivangin Pathen in alungset uvin, eilungset cheh uvin, amaho jong ahung kijenna chung uva hin kile thei in ahung um uvin. Adammo nau hi asang lheh jengin, koimacha chu venhoi thei aum tapouvin. Adang ho sese jong hi anormal jou pouvin. Chan gei hin hinkho amang uvin. Mihem lunggel a chun hiti hin jong hung kile ponte, alungthim jong hiti chan gei a hi lunggel kinei ahin. Ahivang ahol hol in ahung kikhin lha uvin, tu hin jong kihoupi thei dinmun in aum uvin, kipa aum in. Akiman ho lah a hi nang jong najao na? Kei jong kajao hin. Insung mi hi mi nga lang ahi ti din na. Hichu nahung kimat uva pat na, na umkhom, nahung kimat uva pat na amaho toh na umkhom chen ding chu. Tilen, amaho hung kidalha a, nangho nahung kilhadoh chen diu, naga geldoh thei chen, themkhat nahin sei ding. Keiho hi thakhat na hi eimat neo ahi tan. Kei ju insung hi nga kahi uvin, ka u hi Pathen lungset in ahung potdoh thei in. Ka tehpi ahin, kei ka ji ahin, ka nao ahin. Amaho keiho li hi thakhat chetna hin eimat khom uvin. DI hin Kalong mun a khun eipoh uvin. Hicha chu kabon uva hi mi 25 chu kikimsel a ka um u ahin. Ache jouva hin mi 10 hi hung doh uvin eiti uvin. Kei hin in langa che ding dan hin ka gel in ka jap jah jah jeng hi. Hung in che iti ho, i che doh thei jong leu kati hin ka lunggel chu ti chun hi ba mihem lunggel chun hithei tapon. Cha pat na chun eipodoh uvin, keiho hi numei mi nga toh pasal mi nga kahi uvin mi 10 hi. Chule jong chun kei ju hi kabon ka nao seh seh hi Kalong mun a chu kidalha a, ka tehpi ka nu hi toh ka ji hi toh keiho thum hi thakhat chetna eipodoh khom u ahin. Kalong a pat na chun Khabung gei hi eipoh uvin, hicha kon a hin. Ni ni, jan khat le ni khat hi langa chu ka um u ahin. I lunggel a chu in a hi kihung tante ti hi dinmun hi ka gel uva ahile nache eipuidoh jou uva hin tuni hi nache diu hitai eiti uvin. Che ding kiti ahile ibon a hi eikipuidoh dam ka lungngai um e keiho hi. Iji aja vang a chun ka ji toh jong kamcheng khat hin jong ka kihou pon. Ahung doh dinga kigel jeh a chun hung doh dinga hi thakhat chetna hi nache doh diu hitai eitiu hi eivailhah nau chu. Phatichan eivailhah uvin amaho jong chu. Keiho hi i lunggel banga chu ibon a chu ipotdoh ahile i lung jong among e kati uvin kahung uva ahile amaho hi ka kikhen u hitai. Nangho cha hin gari khat na hi nache diu, amaho hung na ding pa hi gari hi aseh in hung thei lou diu hi anoi lang kahin ho diu lampi hi ni um ahi jeh chun. Anoi lang pa hi hung diu, nangho na nache masat diu hi tin keiho hi kahung masat uvin. Itobang chen geiya chu dinmun chu ivet na ahile, amaho hi ahung lou phet hin ilung adong kit in. A Meitei pa uman lou jeh uva chun, Naga mi ngen ngen hi jeh chun kahe tapouvin, kalung hi adong cheh cheh jeng tan. Iti dan a eiho Kalong mun kihung lhung ta a. Amaho hi hung lhung lou va ham ti hi lungthim chu akichol tapon. Indoor Stadium a khun eipolut uvin. Abula chu laiya khu mi 25 chu Indoor Stadium a kana um u ahin, hicha chu eilhut lut kit uvin. Kajite ho chu ahung lou phet na hin, kei hi kalungthim anom ahin. Themkhat na hi, kichatna le tijatna hin. Amaho hi meithal ngen ngen akiput u ahi jeh chun. Ningkhat na ahile, ahin koidoh tam ti jong chan kahi lunggel kinei, akilunglen jou poi numei kihi jeh chun. Pathen a itao vang a chun. Pathen koma chu iti tao dam jong kahet thei lou hi. Imitlhin eidonbut hel hel in. Pung 5 makhai a hi kahung lhut uvin Indoor Stadium khu. Pung 6 vel a hi ahung lut uvin gollhang ho hi. Acha hin mit hung lekha hin choi kanaote ho hin. Alu akipah thei dan a mi nga hi kadalhah u hi hiche sunga hi. Mi li chu achom a ana koi phet uvin kei hi. Imacha hi kana hi kahet them lou phet na chun kalung ahangin ka u. Ahan ho hi mi phabep mi li mi thum ham hi ahan umin itin nangho nadalhah uva. Amaho hi potdoh thei uvam tin kei kalunghang lung kichep lou phet chun mingol banga hi akium phet hin kei hi kalunghangin kanaote ho kom chun itin nangho seh seh nadalhah uva amaho hoiya che uva hitam kati. He u, adamlou jeh uva chu apuidoh hitai he. Khat teni chu a-eh hon su in chapa na chu ahin pui, apui mang pai pai tai ahung lut tahih ve atin. Acha chun kalung hi ahung kikhel kit in atile boin bu naneh jeh u nam katile. Einehsah nauve, themkhat khat vang eipeh uve ati uvin. Acha hin mi ni chu ahung lut kit in lekha hin kichoi kit in nakikip u hinam ti ahi list ala u hin. Min ho chu ahin ve ve in kakikip u chu het phet in ei tuni lha hi nache thei lou diu hitai. Ati kit uvin kilhetna ho hi umlou ding hitai eiti uvin. Acha chun ilung hi akham kit tan. Iti dinmun a kidinga kipotdoh dam. Ahilouva ahile hinkho hi bei dinga hi kium den ding tam ti hi ahi. Jingkah lang hin nache diu hitai eiti kit lou kabon uva hi che dinga hi keiho lunggel a hi. Kei kajite ho hi ahung lhun lou hita jongle amaho hi eipeh lou diu hita kanaote ho beh hi kipuidoh ti hi kagel u hi. Ahivanga chula amaho hin suhtupsah na kikoi tan keihon kahe phat tapouvin. Themkhat khat na chun eilhengdoh uvin, eipuidoh uvin, kanaote ho hin kache diu jong ahet lou hi, keiho hi. Eipuidoh jou hi, athi dinga hi. Eigel u ahitan kanaote ho sese hin. Amahon in chang he tapouve mo hin in a hing ve tan chapang ngen ngen hin jeh uva chun alunggel jong kichem ta hin. Hing doh uva hin kahung lhun chan gei uva jong hin lunggel um ta hin. Amun amun a akoi jeh uva chun. Mun ni changa hi ana koi jeh uva chun. Sei ji jong akihe in, lunggel ji jong akihe in. Pathen in aphatsah in dam in hin puilhuh uvin keiho chu. Amaho chu chen hitia chu um den uva hiti. Le hospital, hilai hospital hung lhun, na um ding ijat hita? Tunia hi ni thum hitai. Ni thum chan. Hospital hung lhun jou a kona hi, ahin dan akikhel nahet ma? Kikhe jep ma kati. Themkhat vang chu akikhe jep tai. Alunggel jong asei thei tan na. Che masang sea vang chu asei thei lou hi. Mo hin hin a hinga, alung agel aman jeh a chun lungvai hin alhai lele jeh hin. Kisei thei ji lou, kihil thei lou, anui nui na ding chu kakisei vang, kipona in sei jong kisei nom ji poi, ama hin hin a chu kihinsa. Themkhat vang hi, ahung kikhe khe nai. Katahsa chunga anom mo pen hi itam jan ka imut le, ki imut thei lou, minute 10 ham imut le, kiking khang dot dot in na. Imut thei lou pa hi anom mo pen hi tahsa chunga dinga. Imut thei lou ti dan chu, lunga hi kiking. Kilang ji ham. Khat kot hung kihon poh gin ji khu na, ilunga hung um ji in chi ji a khu. Kot chu kihong tah tah hi lou na. Ahivang a chu nang lunggel a chu kot hi kihong dan a nahet ji. Amaho an thah dung, tui thah dunga hung lut ni lou, kot hi poh lah lah hin hon ji u na. Hichi gin chu kija ji in kiking khang ji. Langa akium a chun akikicha tabanga akium in kikithin thin pa hi na. Hichi hi nom mo pen hi. Kichatna kiti le athi ding min eithat tante ti hi jeh a chu na kikicha ahi. Ilungthim ti kha iti tah le eithat dem kiti a kimo chat chat ding. Amaho vang chun tha dinga kamat u hipoi vang chu athi kha tho uvin na. Katha lou diu ahi ti ji tho uvin ahivang a chun keiho lunggel a chu amahon tia sei vang uva chu eimo lunglhai u ahi khatvei le eitha tho tho diu ahi ti a chu kakigel ji u ahi. Amaho khut a na um sung uva nasuhmil thei le hel adang ipi um ding ham? Mapni jingkah khat hi la kasah uvin taona kaman u hile, alunghang in lamkai pu hi ahung lut in na. Nangho hi hilai a hi houin kai a kapui u hipoi. Nangho hi kei thu thu nahiuvin na. Katha nom leu katha diu. Kalo lo kalo thei hi kei thu thu ahi ti chu. Chuni jingkah chu katiu ja dih sin. Kei thu thu nahiuve. Tua hi katha nom leu katha thei u ahi ti. Ti chu katijat na pen. Ahile, tua hi nahin dan hi themkhat nom nasah le ta. Masanga vang chu imacha gel ji jong kinei thei hih in na. Ilung amo jeng jung in. Tua hi itham lunggel ji themkhat ahin kinei dom thei. Na, in langa nahin lhadoh diu asei uva chu ipi nagel masat pen? Sei jong hi, asei hih uvin khatvei hin, hing pohdoh tho jeng u ahin na. Keiho hin katah jong katahsan lou lai u ahi. Chi jan ma ahi jeh chun chua kon hin eikipu le mun khat in eikithat pa tante ti chu kahi kit u ahi. Katahsan lou lai u ahi. Na lhadoh ding u gel chu nakitahsan lou. In kilhun tokah seh hi kitahsan ponte kati u, keiho kigel chu na. Ami jouse chu tia chu ka um u ahi. Khatcha chu in lhung lou dinga chu kakigel jeng u ahi. Kitahsanna kanei lou. Ahile, nanu toh nanao kilhah hi nanei em? Khatcha hi, keiho kanu le kaji toh kakikhen uva pat na hi thu hi imacha hi kahet lou hi khat. Kaji le kanu te ho potdoh jong kahet lou, kanao te ho umden jong khatcha hi thu hi kahet lou. Nangho, ahile nangho aumkhom chu mi ijat mong mong nahiu ham khat na, mong khat na nahin khom lou sese chu. Kanu le kaji toh kakikhen uva hi mi nga kahiuvin na. Mi nga hi mun khat na hi eilhun uvin. Jan pung 10 langa hi kaloi ho mi li hi ahin thah lut kit u keiho koma hi. Jan pung 10 a, ni ni chan ni a jan pung 10 langa ahin thah lut u. Hichea pat na chu amaho jong chun Khu langa adalhah ho jong chu ahet phah kit lou, ahet phah kit lou mi li hung hon jong chun. Keihon jong langa um ho jong chu khatcha chu kahet phah lou. Nangho chu mi ko chu na. Kabon uva, amaho mi li hung be lou, kabon uva chu mi ko ko mo. An le tui in jong akiphin uvin, anop nop, athum uvin, ti ho, asei ho, atah hi tho. An le tui a vang chu ima kasei kha hih uvin. Amaho hin, mi li hin jingkah nilhah hi an hingpeh ji u hin. Amaho mi li hung ji u hi. Khat in me ahin dop ta ho, khat na ahin dop uva hung valut ji u hin. Ateng le, keihon kakithuh uva kaneh ji u chi le malcha ho vang chu kasei kha hih uvin. Malcha me geiya hi ahin choipeh ji uvin. Jingkah khat na vang hi malcha me jao lou phat na hi malcha vang hi kathum kha uve. Chuti lou a chu, hiche an hi atui poi, atui hi ti ho chu nasei ding. Kasei kha lou chu. Mo napeh peh chu naneh hi ma. Ahile tuhin in langa kile tale chun na. Nalunggel hi kilham jep inte nati a. In lang hin kikile hen lang iloipa toh. Ga kivop khom le le le. Ilunggel hi themkhat hung kilham jep inte nom jep inte kati. Iloipa toh ga kikimuto hen na. Masanga ihin dan bangin ga kihing le nom jep dem kati. Ama hi milit jong hi in na, mi kam tam jong hin, mi kam tam kiti le, mi ga nuisah ho ho, pottho ahi in na. Achi ahung doh ni uva hin hatah in akikhel in, pao jong pao talou hiti chu da le le na, ding jou talou, ihouva hijongle ol ol a khu pao, nidang toh kibang talou na. Hiti chu kasa, kajen u ahi in, akeng ho jong chu ngoi a chat thei lou. Hi, thingtui a hi kasil u ahin, ahung lhun ni hi thingtui a hi kasil u ahin. Nidang toh kibah lou jeh a kihong chu ichan ham khat na chu kalung u ane uvin na. Anehna khat toh va hi ham khat kilhah ham ti jong chu kagel uvin. Ahilou le, aumna uva chu suhgenthei u ham ti hong chu kagel uvin. Gel lou lou ding chu kagel u hitan keiho jong. Chan gei a chu kipuhnat pi ahi in. Nidang a chu ihouva hijongle lip thet thet a mi ho ahi in. Ahung doh toh ite ahile kikheval behseh na. Keiho jong chu ichan ham khat na kalung u neo chom ahi na. Hospital hi iti a nahin polut uva, ipi jeh a na kapolut u ham hospital? Hospital a hi medical check up bol kit ding ahi ati uvin. Tuesday, Wednesday ni a hi kahung suh kit uvin na, hilanga Kangpokpi langa chu eive uvin, ama hi ahanat phat na chu refer eibol uvin na, hilanga hi refer eibol uvin. Tuni chan a vang hi phate eijenpi uvin na, hospital a doctor ho jong eijenpi uvin. Kangpokpi hospital a chu doctor pa chu iti ahi ti naseipeh u ham? Chu, ama hi fully traumatized ati in na, themkhat, chomkhat isolate nabol diu ti ho khu eiseipeh uvin na. Hospital nalhun nung uva hi na. Themkhat ama tahsa chunga ahin dan a changes namu mo? Kahung neo uva vang chu houthei jong hilou, akeng jong phoh theilou, hiti chu apumcha a chu chat theilou ahi in na. Amit jong chu ahah ahile khatvei le kicha ji ahi ahin. Angol tabang a khun aum in na. Tu jan hi vel a chun Pathen lungsetna ama hi hung houlim a, akeng hong chu themkhat khat hung chat thei ta. Iti dan chu, nidang a chu pao pao talou. Nidang a chu pao ding jong chu angapchat lou, mi husan jong chu ngainom lou. Ti kot ho gin ho hi aja a hijongle king lap lap ma khu um na. Chijeh a chu keiho chun khulanga aumna lang uva chu asuhgenthei u hinte ti ho gei a khu kagel u ahin na. Anehna ho a jong hi themkhat toh ol ol a hiti a hi ahung umna ding a hi alhahpi khat toh ham ti hi lunggel jah jah in kanei gam u hita a insung mite chun. Le, ahung pao, ahung houlim pat na hi na, na kihoupi kha. Ahung houlim pat na chu, chulanga um thu chu themkhat khat chu asei jin, tampi tah chu asei deh lou na. Themkhat khat chu asei ji a chu, chu a chu keiho chu kathao hung nom dom. Akichatna asei kha. akichatna vang asei kha lou lai tuni chan gei a hi. Hile tua hi doctor advice chu ipi mo tu chan a? Tu chan a hi doctor advice chu ahi ahile, tu gei a hi chomkhat piece thetna na umsah diu ahi, ama hi phat lut ding, mi jong tam lou ding na, mi ul lah a na umsah lou diu ahi ati. Lungthim le tha a jong, taona a jong, anam pumpi hin ama seh hilouva, kimat khompi, aloi loi, akivoppi ho sese pumpi a hi, lungkim tah le genthei dan hin boipi u ahi na. Ipi naseipeh nom um am? Sei ding tama tam hin amaho chunga lethuhna ding jong kanei lou hin, insung genthei te kahi jeh uva chun na, nikho thah a sum lo te kahi jeh uva lethuhna ding jong imacha kanei lou. Tuni chan a jan hung toupi ho hiuva, houbung mipi khosung mi na, alen aneo ti kilhamat chet, keiho khoseh hilouva, hiti chu mun tina hung atam in na amaho hi. Abang khat in anchang eihin choipeh, abang khat in me, an me ho eihin choipeh uvin. Amaho chunga hi taona a jong eiha kithopi diu hi katahsan in. Kipa thu hi sei jou lou, kipa thu sei jou le amaho chunga hi kaphon nom. Tile khat in kot hung peh jeng in kichepna in hung nei in ti bou chu kigel ji ana. Kot ho hung kisuhpoh masanga vang chu nop ma lunggel chu nop ma nop ji ahin. Kot hung gin kal kal chu hung kihong hih jongle kithing liu, kithing jing ji e. Kot kihon chu ipi dan a kichah ji ham? Khat hung lhai lut hen lang khat in ti sei da pha bou se je min hung kivo da ham ti bou kigel na. Mi eikiman kiti le boi jong chu kihet ja chu ei tha dinga eikiman hi ti chu kigel a na. Ipi mi kon ipi sei vang a chu kitahsan ji lou e. An le tui napeh ho chu la itobang ham? Tui ho chu mineral ho hung pe ji uvin na. Patna lang chun ahung pha bel bul uvin. Chaina lang vang chu khat ham ni ni ham a bou hoi pe ji uvin. Chu kidon hoi ve ve la thum pen la chun khat chu ahung lunghang kit ji uvin. Me atui pen a itobang naneh sah ji uva? Me atui pen chu vohsa khat, vohsa vang chu, vohsa chu li, sa li ve ham eipeh uvin na, keiho chu. Adang a chu. Na um sung uva? Adang a chu, keiho chu bu chu hotel a pat in pohpeh jiu hin na. Mi a kaneh chu tua hotel a bu neh le motor mon ni uti ti jiu chu ho mi a kinei ji e. Hapta khat ho vang chu bu chu neh jong kineh ji lou e. Tile khat nam khat nem le kiva ji tai, bu neh nom na lungthim jong um lou. Kichat toh, chol toh chu ele. Hapta khat jou lang a vang chu bu an poh jiu, kaneh a khop ji lou hiti. Cha chu mo khat le, masanga chu kaneh bu, kaneh khop ji, kaneh jou, kaneh nom ji lou lai tah vang chu. Phun ji uva, ti ja ja na neh jou ji lou ham e ti. Thinggam kache u hin a, che thing kakai u hin. Che thinggam a ka um uva hi, kaga thun, kaga kipat u. Kaga line khat ho, kaga den khat, ti den khat ho, kaga het leu. Ka phone hi gari sunga kakoi hin, kei chu thingheng ho kakithopi hin na. Kakithopi in cha chu phone hi ging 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 a dan ken kihelou. Cha hi thamba ga lam ga tol to ding sa het di kati gari sung kaga lou le ka phone chu kavet le miss call tim jeng in. Cha kajinu in phone an bol chet in kaga lan te le. News ho namu lou ham ti ti ta ta news chu kaga vet le langa eiho pastor ho keiho chu kaga mun cha chu. Kei jong, ama chu kajinu chu vangcha le hung doh ta, hung jam doh ipin antin. Cha kei jong, thingna hung tong lou kachun, gari lampi a katol doh in. Cha ti dinga kahung kigot o. Bana kei jong gal jep ma mo chu, ahan khat ja vin na. Ama chu, ngah u te, ina ngah uvin kilhon te ti, acha mo chu pung makhai ham kangah u. Kahung kinga to va cha chu kahung kilhon u. Lamse, kahung suh chu lamse jong kei tim tapoi. Hi gari chu gear 6 gei in hen na. Number 6 a lam suh chu gari jong kidim tapoi, jong chu palna ding tia lam suh jong chu hung kikho suh jong. Senapati a hung ho bazar a hun. Hung man ho chun eina kham uvin, na ding uva in jam uvin. Ka don lou a kahung lho, kan lho chop jong kahung jam u. Ei chu, lungin a Senapati in ki bazar an kikhel phat na chu, chevang kichu chu tai kiti ahin. Kahung lhai le petrol pump ga khel a. Hun go lai tham khat mun lai hun gari thum ham hi na ching a na jam in na traffic ti na jam in. Lai chu ban kichi be thei ta lou. Thum khat ka ga nga le. In a kha mo chun kal khat ka masanga an tol lou in. A vai an jam in. Kei jong ka ta ti che kei ni jong kei chu start an that la o la jam doh ding chan ham lhai doh pai pai de ka ti in. Ti le chun ti chun gari nga den mo chu a kum vin kithei che hi vin. Ti lai che i ma no he. Gari ham don na ton chu. Tata. Cha chu mi ijat na po? Mi gup ka hi vin na. Nupa mi ni to, kei chu sunga chu nupa ni, nupa te ni le chun ka to hen na. Chunga hi level ho chu gari nei pa to le chapang ni. Jawa cha chu kei khat pha na chu mi an ho khat chu kei het pha na chu. Nupa te ni jong chu ipi na bol bol ham kum ani la jam man ta ka ti na. Chunga chapang te ni jong chu kei jong ka pu ka nu anao chapang jao hin cha chu ma chapang pa ta phu khat to hin. Ma ni jong chu ka sen lha tho e jam ipi na bol bol jam ta ka ti ka jam sa han e kei ni chun. Jam sa kei ni jong jam ni de le phat tama tam he. Ti ke lam ki he le jam jong um lo. Kichin tin ni lha le in lha pai ta tau kiti a lung kigel tin le gari ma chu kidalha nom kit lou. Chi chong sunga chu gari start ma ka tha lou. Gari hung on chu ka vet thi keu na. Cha gari ka kin sa sa le. Start mut tha lou ang tin tin mi mon bulun ta ti ma cha ai mo mi ne. Start ei tha sa in. Chang chu gari chu ka kum lou. Chang chu chan mi ko mang chum lou mi gari tang va le jam ning the. Ka naopa chu na loi ho chu phone bol in atin. A number ka nei he ka tin vanga. Iti na kivoppi number na nei lou ham iti. Cha chu ka phone in ka naopa chu jam pa. Ka va phone in. Lai na pha tam ka ti le. Gal lang ka gei tai ti pha na chu. Hung pha na chu phone. Lai ang chu that lou a chu ti ka la gari sunga chu ka mi ali a. Langa forest gate na ka jo jo ka sia forest gate na hon ang mi. Ka gei tai ti ka ti a cha chu. Phone pi ro tia phone in la pia. Cha chu switch off bol tai. Cha ka ti u forest gate na mi na dim mi u tai ti ngoi na. Cha ngang di ka da le bra ti. Khang dre phone to ba de da pai khat re ka ti pia cha chu. Ma cha sei the cha chu ka rong langa ai pui. Ele na lo. Tua na keng dei banga na cha thei lou na. Na kimat masanga na hi tam lou le, na kimat jou a hiti a na hung ma? Hi ga se gari tol ki hi na. Khat ji mal ho chu kham ji chi keng kham ji hin ti a banga hi um lou na. Lai hur sunga a hen nau chu. Kiva la kiva tu ki jam jam ti dam jan la chun. Khat ji in ka imut lou na na. Hot te le. Ka puma ka nat heta kei chu jan la ki imu kha lou. Le ei kisu kichat ji lou anga chu mi khat ve ve le yang si ho chun kot chu. Kot na chu chi et chan dung khat he kisi en na. Apam ti kot, apam je mai tin, kot tin mai hen. Chi chu ti ho kot kil ho yang ho um lou em mo thing tum te be be langa ho the u. Ayang si ho chun, ayang si lou ho chun le ol cha an koi ji, ayang si ho chun tang tang chun ki king ji na ki ho chu hat ji. Chi jan lai kuma chu hung na hen na. Kuma pana chu hung kha ji. Jan tin le lo koma ka sei jin, loi pa koma khat wa ma koma. Ei nuisat ji ma jan ka imut thei ji lou na che ka ke ka keng ka tim ji a ti ka me ji na. Mu na ki ka ki me nem ji in ti ka cha ka sei in tin le. Khat ho koma hung ji, mi ei ngailu khat khat um ji na. Ei lungset tah tah ha jo jong ke ta lou. Hung ji cha che, i sei le. Mun hi te bep ji em am va le le ji vin. Sei jong che hin an te ma ki va lou, va jong che lu um lou. Kot na chu ong mang ni he um in. Ki va jong ka ve chu mong ei bet thi ji hin. Ha, thil khat, i va a jong kot dung ho a chu mi kholai kimu nom a, na kholai, khopam chu kimu khalou, khu, i ka vet kot ho chu, ong ong ho chu vet na hong le, na in mu va hel le, lunghang jiu. Chai chai na kot ho luk si a khet pi na tai. Cha chu, pasal ki ji chu, kilip dan nan chu. Thung sang ha hom ti in te thing go jam ji no ti ho khoma. So a chu kichom doh ke na phalou ho chu kison doh ke na ki tho tho ke ji. Nang hi na hi milip nahi chu. Ti chu ting le mi jong na ga nuisat nom ji tot jong na bol tho na. Ale Nahung kilhadoh jou a chu ipi bol a, lip jou lou ham? Langa pi um tijat pa, haosan pa chu na. Ka tu gei hang, langa ki um bang ma chu ka kigel gel jing, ki um um jing, ka um um jing in na, ka pu pu jing in. Kot ho um na, kot hung kin jong le, mi ga kilim, mi ga sina, thil kha hung pu jong le. King nalai, tile hung lut, kot hung chom lut na tam ti pon na, kigel jing nalai. Tuhin kaji kacha, kanu, kapa, ka u, kanao koma ka um tai ti hi nahet chet mong mong tam? Tu kei kahung lhun nilhah a vang chu kahe poi, na imacha kahe poi. Tu langa vang kahe tai. Ahivang, themkhat um thim a ahile na. Ka um thim a ahile, lung kigel pai pai jin, dang jong kigel ji poi. Langa ki um bou chu kigel gel jing jin na. Langa na um sung uva chu na. Nachate nin hin ngai ji a? Ni mi na chu cha jong kingai na, ji jong kingai na, inu ipa, i u nao jong kingai. Khosung mi, vengsung mi, mipi nam mipi jong kingai. I loi gol ho se kingai. Cha chu keiho dinga chu kisei le, chapang chu keiho chu chapang ngen ka um hen na. Mi nga la chu, mi khat tapho khat pa Luntilal ti pa chu na, keini chu gol khat chet ka um kahi hon na. Keini letna a chu ka um u hin. Kichatna thu ho kasei khat ding ni chapang ngen toh ki um jeh chun na. Keini chu, la gu ta ni te, ini kichat he jong le hen, kichat thu ho seipeh lou ding ahi. Lunglen tah i umpi ding ahi. Kati ji jong avang chu ei chu, akicha pen a kipang ji avang chu kitim ji na. Cha chu, bol ding dang la um talou chu phat chun, taona tilou, bol ding um hih e, kiti taona ho. Nikhat na chu, chomkhat to kham chan a chu taona kimang mang jeng ji. Phat seh a chu taona chu hi jeng in, nikhat na 10 vei, 12 ti phat chu sim chu, kisim hen la, kisim jou lou mai thei. Personal a kitao hen na. Kei jong chu group min ka ki um kol ji uvin, maicham ka sem ji uvin na, tao ji uvin. Nampi a ding, ho khat na ding in, tile. Amahon, amaho mipi ding, mi phalou ho, phalou ho, ti tao te phalou ho ding jong chu kitaopi ji, ei dam a i potna ding jong chun kitao hen na. Ka lha diu tai ti hi, amaho in ahung sei u ham, ahilou le, imacha seipeh lou a nahin mo lha ji? Ti le na. Ka, ni, ti amaho, volunteer ho hi, sun jan le hin pasal ho ahi ji uvin na. Sun le hin nupi ho ahi ji uvin. Mi cha thil a chu pha, mi ei lungset jep lou chun asei ji uvin na. Vang a chu mi mai kive ji e hung sei ho chu. Khat ni hung sei jong le, amaho hi ven ji le na pot diu tai. Ahung ti ji. I ga kipa le, khovah i nga le, i umna ngai ngai hi ji na. Jing le khat hung vah lou kit ding, kinem ta, kit ding i tu kia dada. Ipa kit ding i tu kia. Noi kari so a kanu hajing thu rani, chi chu hajing, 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 hajing. Chomkhat jou a chu ti kit tam ta. Mathang hapta, mathang hapta hi kit. Hajing le hapta a chu kichai. Nen lhadoh ding ni uva hi na seipeh lou? Chi lhadoh ding ni u chu sei hih uvin na. Vang a langa, khat langa ho an pu hung thah lut uva chu. Khat langa ho sei a chu, ka hung pot diu chu. Kikin i keiho chu chapang ho chu, keiho joh chu ka kilen nep u na. Avang amaho joh chu, chai cha chu hung kisong lel kit uva e. Te chi masanga chu Monday ni a chu na hapta masa Monday a chu. Nupi women president nu, secretary, vice secretary, vice president, secretary nu hi. Secretary nu hi keiho koma chu um ahi na. Ama chu nasatah a ilungset u hi. Ipi nadammo vam, bu thim a hung lut ji a, nadammo vam, ipi navah nam ti ho na hung pi, hung sei ji, hung dong ji. Ta chu ama chun aha gih uvin. Ama chu, ti le hin thu ho chu ei seipeh nom ji hi na. Tila khat dang, chunia chu keiho interview bol uvin na. Ka kitho lou lai, oi. Kitho lou kiti le. I tho jong le bol ding um lou. Tia chu kijam, ka lupna chu ti kijam u hin. Tia chu nupi ho chu hung uvin. Kitho doh uvin lang, kisutheng uvin lang. Chomkhat kihoulim u te ati. Tia chu ka kisuh ching chai chai chun, nang chei chu, kei jong chu ka kisutheng hi, nang chei chu, chun ka chu, ei kigolsah uvin. Badminton khat, ei kigolsah uvin. Khat khat na thu ei doh uvin. Ti hin, ti na sei doh ei te uvin na. Chua chu na pot diu hi jong ti hi uvin, chunia chu nilhah. Hung mu chip chip ma hi. Ka umna vet u chu chu oi tai. Athu le la la kihe talou. Ka pal ta, chini ahung chu masang chetna chu, Milong hi mi li ham hi hung uva. Kot chu ana hon, po te to ana hon, ana hon te ko hi, ka to loi, kijam loi ko mo. Ka bon ma ka ding doh, akithing ngen ka he na. Ti ko jong e ko lou, ti kidiang chu son e ve ve hi ko hi la. Ti diang chu kicha, ti masapen diang ki um thei lou na. Kinganse to, kicha ja chu. Cha, khat, tua laiya um pan. U Thangtinlen naopa chu. Aga chi in. Ol chang sei pui Milong pa chu na. Aga lhun na koma hi, ha na hin kati pi hin na. Lai kot na hin le langa hin ding a hin. Alhun, aga lai chun, adin din chun. Si ning bra hin, ning bra ti pa hin. Ha, ol rong sei lou he. Cha chu, i kichat na kikah a chu na. Ti se le, kiang jong cha, ding jong kiding to thei lou, ta hi kichat chu na. Ti sei lou chun, ka naopa sei min hong chun, si ning bra, hi ning bra ti chun, sei, ma hong chun, Isor kikhut da le ati pen kiang ka pa a chun na mau na. Isor kikhut da le ati in cha chun. Ka pa hong chun, noi, Kuki khu Isor le te ati a khut le e yang na. Cha, chom phat jo chun, keiho la an ve kit in sal de, tol de do in ve o hin. Cha cha po to in jo va pa na to. Ka kom, ka vet uva chu kisen jeng u. Chom phat jo hin nupi ho chun eitin u dan hin keiho chu la. Ong vang a pa ka vet ding kicha ta na, din doh ding chu kicha ta, ka to, ka lup na va chu. Kigo sa di ma ki um a tai. Ti se dam khat jong le, alum, T-shirt, alum kei chun T-shirt ka kia hin na. Anu chu banyan ka kia hin. Ban, tina banyan na ka um hin. Iem khat ti le ka kicha ta chun hin, sangkhol chu. T-shirt chu, alum mai mai ding ka ga kia hin. Ta ke sian hu. Sian sian pung, ja la ho ta pung 6 ho hin, pung 6, pung 5 makhai, pung 6 dung ho de, pung 6 ma pat na chu pung 8 makhai lang ho ge, pung 9 lang ho ge. Chu ve cha chu nupi ho chun. Atin u dan hin na. Atin u nupi ho chun ko gen ho te pi ho kin u va. Sipai ho chun jo le tear gas ho han kap ge ben te ti ho kha ti dan hin. Cha chu nupi ho hin, nupi khat chu hung in, kicha he vin macha na ti lou tu he, keiho pom nau ve ati ana. Cha chu Thangphai lungmong jep kei vang a, khat langa pa kisen, mi a kisen sen leu chun mi pasal ho hung kisen a hin na. Chu ei lha gu ji u ham, Isang chu kei he puan. Cha chu tupna chu ti chu ka ki um kul a taona ka mat va, mi kisen jong chu ka don ta taona ka mat va ti chu, ka mat cha ti chu ka ki um kul a ka to jong ka kihoulim va. Kichatna ding chu sei lou va, lhon ka kilhamon mai mai na. Tia ka kihoulim. Nang tua hi na tahsa na lungthim a hi ipi nommo na sah pen ham? Ka imut thei lou na. Nge kho hi min lou va chu imut le chu thu kha, ga kilhim ni ti le mi, kilhim le mi isin le langa i khat chu i kicha chu kilang na, kigel, i um chan kigel. Le thil khat hung kin jong le, kikhang lot, kikhang pai na. Ti bou chu tua ka nopmo hi. Ka keng to na, keng to, o le len. Nang dohna thei diu, dama na kilhana thei diu a hi, taona a pang thei pang, lungthim le tha senga a pang thei pang, tin le alhai le a pang thei pang. Mi tamtah hin pat ala suh kei a. Kipa thu cheng khat cheng ni na sei nom lou. Ka kipah mo ji chu, ei chu thi dinga bou ki um kigel e ta na. Ahing dinga lai, ahing dinga jong hi kigel lou a ta lunggel a chu. Ka thi tai, in jong ka mu lou, ka ji ka cha. Khosung mi, veng sung ku ka nao, ka nampi te toh ka kimu lou te, ka kimu, ei mu jong le, ka lung jong mu lou mai thei. Tia chu kigel in ahin, cha chu nampi te, ka lamkai te ho, ka nu ka pa, ka sopi ku ka nao ho taona jal a. Hichan hi damsel a, ka ji ka cha ka pu ka pu ho toh. Nampi kimuto thei a, mi ho taona jal a hin ka kipah e.